Dešun mira ponavjen, kuši mani ponašton, Ramazano Fatio. Kuši mani ponašton, Ramazano Fatio. E mir sejerde o Ramazan, ti jekh zol ždo musliman, će nivjet madim kamar, ne akšam e bo iftar. E mir sejerde o Ramazan, ti jekh zol ždo musliman, će nivjet madim kamar, ne akšam e bo iftar. Lumaj će ta din ty vderen, për dženete ka čel deren, vre prat mira kušat vun, šum fizo ti naj pagun. Ve prat mira kušat vun, šum fizo ti naj pagun. E mir sejerde o Ramazan, ti jekh zol ždo musliman, će nivjet madim kamar, ne akšam e bo iftar. E mir sejerde o Ramazan, ti jekh zol ždo musliman, će nivjet madim kamar, ne akšam e bo iftar. اللهم صل، اللهم صل وسلم وبارك على محمد. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Ki prvja e Muhammedeske, ki prvja e Muhammedeske, ki pešterahi aluleske, ki pešterahi aluleske. Ramazani 27-to dive sine, Ramazani 27-to dive sine, keda o Džibril alo e Resuleske, keda o Džibril alo e Resuleske. اللهم صل على نبي محمد. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Glaso šunela, nikas na dikhela. Glaso šunela, nikas na dikhela. Ki Hira kava prvo puti šungja. Ki Hira kava prvo puti šungja. O Muhammedi počmingja te daral. O Muhammedi počmingja te daral. Ni e Džibrileja lafi na kergja. Ni e Džibrileja lafi na kergja. اللهم صل على نبي محمد. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Ki peštera Hira, على محمد. يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل. Glaso šungja, nikas na dikhla o Muhammedi. على محمد، يا رب صل عليه وسلم. Samo jekh tano mubarek, šukar alal amenge, ej mubarek Ramazan, šukar alal Ramazan, nuri sijan Ramazan. Šukar alal amenge, ej mubarek Ramazan, šukar alal Ramazan, nuri sijan Ramazan. O Devel tut andingja, ko Kuran Azimušan, tu bahta kereja sarine, hej mubarek Ramazan, šukar alal Ramazan, nuri sijan Ramazan. Šukar alal amenge, ej mubarek Ramazan, šukar alal Ramazan, nuri sijan Ramazan. Aškja ameske but bahtalipe, či Živa i sofra iftareske, muezini dela ezani, ej mubarek Ramazan, šukar alan Ramazan, nuri sijan Ramazan. Šukar alan amenge, ej mubarek Ramazan, šukar alan Ramazan, nuri sijan Ramazan. Isi amen jekh bari rat, baro vrednost isi ola, sar 1000 maseko jekh, ej mubarek Ramazan, šukar alan Ramazan, nuri sijan Ramazan. Šukar alan amenge, ej mubarek Ramazan, šukar alan Ramazan, nuri sijan Ramazan. Mukla man miro čhavo, pali dunja prastandilo. Bistergja sar le bajrargjum, me na haljum leske dingjum, kergjum buti rati dive, samo leske šukar te ovel. Ko štar zidija banlo, sarinendar bisterdo, lesko glaso na šunav, žedingjum le me te dikhav. Iran tu kere mo čhavo, našti o babo bi tiro, mo evladi tu sijan, ma vaker kaj man bistergjan. I gajla peravgja man, ko jatako čhivgja man, taro rojba oleske, me jakha koro lile. Parnile mire vala, mo takati mukla man, te na dikhlum tute me, ka ačhon me jakha phravde. Ko štar zidija panlo, sarinendar bisterdo, lesko glaso na šunav, žedingjum le me te dikhav. Iran tu kere mo čhavo, našti o babo bi miro, mo evladi tu sijan, ma vaker kaj man bisterjan. Iran tu kere mo čhavo, našti o babo bi tiro, mo evladi tu sijan, ma vaker kaj man bisterjan. Koga dikha tut Bejtullah, me jakha svencar pergjona. Kjabe ko sune tut te dikhava, sar umra me phralencar kerava. Kjabe ko sune tut te dikhava, sar umra me phralencar kerava. Na pačala pes panda mange, kaj Kjaba angli mande. Na pačala pes panda mange, kaj Kjaba angli mande. Dali tano suno akava, korkori Allah pučava ma. Dali tano suno akava, korkori Allah pučava ma. Mo suno sine akava, ki Medina me te resav. Mo suno sine akava, ki Medina me te resav. O Muhammed kote dživdingja, me odote te kaldinav. O Muhammed kote dživdingja, me odote te kaldinav. Na pačala pes panda mange, kaj Kjaba angli mande. Na pačala pes panda mange, kaj Kjaba angli mande. Dali tano suno akava, korkori Allah pučava ma. Dali tano suno akava, korkori Allah pučava ma. Prvo dikhibe e Kjaba koro, Allahi mo vilo pherdilo. Prvo dikhibe e Kjaba koro, Allahi mo vilo pherdilo. Jekh namazi ki tute kaldimo, 100 milje namazendar po baro. Jekh namazi ki tute kaldimo, 100 milje namazendar po baro. Na pačala pes panda mange, kaj Kjaba angli mande. Na pačala pes panda mange, kaj Kjaba angli mande. Dali tano suno akava, korkori Allah pučava ma. Dali tano suno akava, korkori Allah pučava ma. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون. الذين هم في صلاتهم خاشعون. والذين هم عن اللغو معرضون. والذين هم للزكاة فاعلون. والذين هم لفروجهم حافظون. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها، الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل في الكتاب الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sar u sam početak, ka zamolisarav e phen so si ani sala isto kate, znači, potpuno tišina, te smiroseren vi pe čhavoren, vi von te smirin pe. Sar o dujto, u stvari sar angluni buči, kaja bi avela sar angluni buči, so i hvala, hem i zahvala, o jedinstvo, o baripe, i faleminderima pripadisarela Allahese Azze ve Dželle. Selami the salavate e najlačhe insanose so phirda pe kaja površina e phuvaće, e Muhammedese, sallallahu alejhi ve sellem, lese ashabonenđe, lese časne porodicaće, hem sa e muslimanenđe hem muslimankenđe. Zahvalisarava Allahe azze ve dželle so omogućisarda amenđe te resa ki akava džive, so omogućisarda amenđe te avel jekh sebepo, to jest e Sedato Sinipeška, e Vetonesi čhej, voj te avel sebepo, amen adžive te čhidini amen kate. O Allah subhanahu ve teala džanol o nijeti, sose sam e rat kateke. Zahvalisarav tumen po Allahu Allahesko azze ve dželle, te vi po Allah sa e familijako. Ali jekh dženo, inšallah, kana ka potrudil pe te iklol e džemate sa te avol andre, inšallah, pošto ka počmisara o program. Ako si moguće te iklol jekh dženo, te akharol savoren, inšallah. Arat si amen kateke, e phral, znači, katri grupa Hor es Sabur, sar so već dičhen len te primetisarden, verovatno na YouTube, si len vi nevo album. Kasnije isto ka promovirisara, ka ček ciknori promocija lendar, inšallah, katar lengo nevo album. Si len vi CD-ora, save ka motha isto kasnije i cena, inšallah. Gja kaj te šaj te činen, najgoja buči kaj von te barvardon gole lovenca, phralalen, pazisaren, nego gole lovenca von tumen samo finansirisaren, kaj von bi te džanas anglal. Vi ako ni bi čindol be gola CD-ora, najgova khanči strašno, e phral isto, inšallah, ka džan anglal, ama koja si jekh buči save tumen ka učestvujsaren an lengo daveti. Von pire zonenca, pire lafonenca, pire tekstonenca, ćeren daua, akharen ano Allah, Allahesko, akharen e manušen ano islam. O Allah azze ve dželle te nagradisarol len, o Allah te nagradisarol tumen, te baravol tumen, inšallah, ja Rabbel alemin, te baravol tumari deredža, o Allah subhanahu ve teala te učvrstil tumare korakora an kava dini. Palem zamolisarav e pheno kotar, nek utišin pe kola stolice, ma te mordosaren agjaar vuce, zaista ometerisaren akatar, vi e kamera smetosaren. O dujto si amen amaro hodža, znači, so vov svako Ramazano, znači, ni bi avola sa amende poznato o Ramazano, te ni bi avola sa goja atmosfera, te ne bi avola sa vov prisutno, o Nihat Dervišević andro Novi Pazar, amaro profesor, amaro magistar, o Allah subhanahu ve teala te nagradisarol le, so si adžive prisutno amenca. Isto amaro budući uvaženo hodža katar amari romani džamija Ebu Bekr as-Sadik, o Emra Haziri, andre Makedonija, so inšallah palo Ramazano direktno avol ki amende sar imamo, inšallah, tumense savore kate lesko džemato, inšallah. Me ma te lav but kataro vreme. Znači, kaj bi te počmisaraca te putra akava program, inšallah, po Allahu Allahesko, palem zamolisarav. Sedat, ako si moguće, inšallah, te aven sa e phral andre, sa andre ani sala, pošto avilen kalea ki kače, sa te redon tumen andre, inšallah, hem te učestvujsara zajedno an kava program. O Allah subhanahu ve teala te nagradisarol tumen, phralalen, so resten dži ki kava than. Mora te obaveštisarav savoren, znači, o phral o Sedato ćerda sar asocijacija kale bučaće, kaj pozivnice ulada, a vi sala. Znači, pozivnica thaj sala, o narodo mislisarde kaj si kova sar bijav, lovenca kova. Ne, ne, ne. O iftari lovenca naj, znači. Sar so džanen, znači, kava si vi iftari organizarda o kako Ismaili pe čhavenca, thaj vi akika e Nipeškaće, e Vetonese čhaće. Vi jekh buči mora te motav tumenđe, hasarda me ključera kataro BMW, ama hajri, inšallah, naj problemi, ko aračhol neka len kate ke mande, a den len ko Sedato. Palem ka zamolisarav sa e džemato nek den andre, amen inšallah ka počmisara, ka putra o program amare phralenca katar As-Sabur. Bujrum inšallah, Allahumme barik, džezakumullah hajr. Bismillah. Allah te nagradil tumen. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, Subhanallah, Subhanallah, sare phenena. Ya Allah, našti pakja, but sigalo Ramazan. Ya Allah, Subhanallah, Subhanallah, sare phenena. Ya Allah, našti pakja, but sigalo Ramazan. Tu sian ya Ramazan, tabibul kulubena, o namborime vile, tire nure ja pere. O ja Ka asvan kere, o imani zojrare, o džamije pergoven, sare istigfar oden. Ja Allah, subhanallah, subhanallah, sare penena. Ja Allah, našti pakja, but sigalo Ramazan. Ja Allah, subhanallah, subhanallah, sare penena. Ja Allah, našti pakja, but sigalo Ramazan. Taro 12 masek, Allah tute biringjan, ki tute muklo sine Kurani Azimušan. Sare meken harami, našena ko namazi, ki sofra iftareske, sare dovaja keren. Ja Allah, subhanallah, subhanallah, sare penena. Ja Allah, našti pakja, but sigalo Ramazan. Ja Allah, subhanallah, subhanallah, sare penena. Ja Allah, našti pakja, but sigalo Ramazan. O palune 10 rakja perde o safijasa, ki olende arakhljol i rat Lejletul Kadr. Palo odola rakja džala o misafiri, jekh jekheske vakerel bahtalo Bajrami. Ja Allah, subhanallah, subhanallah, sare penena. Ja Allah, našti pakja, but sigalo Ramazan. Ja Allah, subhanallah, subhanallah, sare penena. Ja Allah, našti pakja, but sigalo Ramazan. Akana, inšallah, ka da o lafi ki amaro uvaženo magistarko, ki amaro profesori o Niha Dervišević, inšallah, te ćerel amen sar dersi. Bismillah, šejh, bujrum, inšallah. Palem ka zamolisarav kret vi e phralen, vi e phejen, znači, akana te ovel potpuno, potpuno tišina, kaj te ne bi ometisaren se, inšallah. Bismillah. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله مصطفى، وعلى آله وصحبه ومن بعهده وفى. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل والنية والاعتقاد والعبادات يا رب العالمين. أما بعد. Draga i poštovana braćo, cijenjene sestre, uvaženi prisutni, esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Ja bih vas prije samog početka zamolio za pažnju, za tišinu, da se čujemo, ne samo da slušamo, jer čovek može i da sluša i da priča, ali ako želi nešto da čuje, onda mora to sa pažnjom da prati. Pa bih vas zamolio, jer nadam se, ako Bog da, inšallah, da će riječi biti od koristi svima nama. Mi smo se ovdje, kao što znate, okupili povodom akike. Domaćin je rešio da se Allahu dželešanuhu zahvali na blagodat djeteta i tako je pozvao svoje drugove, svoje rodbinu, da ih počasti jednim ručkom, da ih počasti jednim iftarom, sa nijetom da Allah dželešanuhu podari bereket i sreću njegovom djetetu, odnosno njegovoj djeci. Mi obično kada dođemo na ovakve skupove, znamo da kažemo domaćinu za dijete, Neka ti je živ i zdrav. Neka ti je živ i zdrav. I to je mnogo lijepo, ali nepotpuno. Nepotpuno je reći nek ti je sin ili ćerka živ i zdrav. Zbog čega? Jer koliko je živih i zdravih koji nisu srećni, koji nisu berićetni. Koliko je živih i zdravih koji nama pričinjavaju štetu i za koje molim Allahu, al man da ih nema više. Oni su živi i zdravi, ali bolje da nisu živi i zdravi. Bismillah. Palem ka zamolisarav sa e phralen ani sala. Pogotovo e pheja okotar ka zamolisarav tumen, smiron tumen te šuna dersi, molima tumenđe. Bujrum, šejh. Koliko je živih i zdravih koji su iza rešetaka. Koliko je živih i zdravih i koliko je živih i zdravih, ali ako nemaju onu sreću i berićet, onda njihov život nema težinu. Zbog toga je mnogo bitno kada kažete nekome nek ti je sin živ i zdrav, da kažete uz to još i sretan i berićetan. Jer će tek tada da se upotpuni ta dova koju si činio i tek tada će da domaćin, ako Bog da, i to dijete da oseti ljepotu kroz svoj život. I ako pogledate kroz hadise Resulullaha sallallahu alejhi ve selleme, on je upravo više potencirao ovu sreću i bereket. Pa je rekao u jednom hadisu: ne može roditelj ostaviti svome djetetu ništa lepše od lijepog ahlaka, od lijepog ponašanja, od lijepo odgojene duše. A samo lijepo odgojena duša može da bude sretna. Samo lijepo odgojena duša može da doživi ljepotu. Mi danas, ja mislim da nema roditelja koji ne voli svoje dijete. Tek kada čovjek postane roditelj, vidi šta znači ljubav. I tek tada vidi, aman, pa da li može nešto na dunjaluku ovoliko da se voli. Ženu voli, aman, ali kad dijete dođe, ona je u drugo, na broj dva. Dijete broj jedan. I žena voli čoveka, ali dijete kad dođe, ono opet zauzima broj jedan. Allah nam je usadio tu ljubav. I to je nešto mnogo lijepo. I mi od velike ljubavi prema djetetu, mi nastojimo tome djetetu da ugodimo što više. Pa mu kupujemo lijepu garderobu. Pa ono prstom uperi, mi odmah trčimo tamo, šta dijete traži, mi mu dajemo. Što? Zato što volimo svoje dijete. Ali verujte, draga braćo, to tvoje dijete neće učiniti srećnim kroz život. To ćeš ga obradovat na trenutak. Ali ako tvome djetetu ne daš lijep ahlak, ono će cijeli život da bude nesrećno. Ono će cijeli život da pati. Ako hoćeš da tvoje dijete bude primer svima, da ga svi hvale, onda treba da mu daš lijep ahlak. Treba da se potrudiš maksimalno da mu pokažeš šta su to prave vrijednosti na ovome svijetu. Ja danas nisam čuo kad neko hvali nekoga da kaže: „Mašala mu bilo, kako ovaj je pripsan, kako je dobar, ima veliku kuću.“ Dobrota se ne meri po kući ili po autu ili po ne znam nečemu drugom. Ahlak, ponašanje je to što nekoga čini velikim ili ga čini niskim. Zato svaki roditelj od nas treba da nastoji svome djetetu da pokloni lijep ahlak kako bi doživjelo tu svoju sreću i svoj bereket. Pitanje koje će možda neko od vas postaviti: „Dobro, a kako da ja svome djetetu poklonim lijep ahlak i lijepu sreću? Evo, ja sam rešio, hoću, ali kako?“ Postoje dva puta. Prvi, koji je osnovni, koji je temelj, jeste da mu ti lično svojim ponašanjem pokažeš kako to treba da se bude dobar čovjek, kako to treba da se ponaša. Ako ti svojim ponašanjem ne pokažeš djetetu šta je to lijep ahlak, znaj da sva tvoja priča pada u vodu. Možeš dan i noć da mu pričaš, ali ako mu ne pokažeš tu priču ponašanjem, sve to pada u vodu. To nikakvu težinu nema. Pa vi vidite, evo vi odrasli, vidite kad efendija nešto priča. Ako nema to kod sebe što priča, ovo je neki efendija, pusti ga, Boga ti, samo priča dokon. Isto to kaže i dijete za tebe. Ako ne kaže, makar će to osetiti u sebi. Ti moraš svome djetetu, ne možeš da kažeš: „Sine, nemoj da psuješ, bre, ne velja to“, a ti psuješ i psuješ. Neko na telefon, a odmah ga opsuje. Ovan u saobraćaju, u koči, majmun jedan, kako vozi. Sve to dijete gleda. Što god ti izgovoriš, dijete sve prati. I poslije, aman, kako ovo dijete, šta mu bi, stalno mu govorim da ne psuje, on sve psuje. A ti koliko si put opsovo? Ja sam pričao i često znam da spomenem, kad je onaj došao kod efendije i rekao, kaže: „Efendija, ovo moje dijete laže, grdi, ne stoji, samo laže. I stalno mu govorim, nemoj da lažeš, nemoj da lažeš, a on samo laže.“ I ovaj efendija kaže: „Jel tačno ovo što kaže babo?“ Kaže: „Jeste.“ Ali kaže: „On me naučio da lažem.“ „Kako možeš tako da kažeš, to nije istina, ja ti govorim da ne lažeš.“ Kaže: „Jeste, ti mi govoriš da ne lažem, ali mi stalno pokazuješ kako treba da se laže.“ Kaže: „Kući sedimo, neko zvoni na zvonce, ja izađem, komšija. El tu babo?“ „Jeste.“ „Zovi ga.“ „Babo, zove te ova komšija.“ „Reci babo spava, spava babo, reci.“ On trčući se: „Babo spava.“ Drugim riječima, idi slaži, reci da babo nije budan, nego spava. Neko ga zove na telefon, gde si, kaže, on kući sedi, kaže: „U čaršiju sam, van grada sam.“ To dijete sve gleda i uči. Ti ga svojim ponašanjem učiš šta treba i kako treba da radi. Ne moraš djetetu mnogo da pričaš. Djetetu ne treba priča. Jeste vidjeli, evo ja imam sin od 3 godine. Ponekad počnem nešto da mu pričam, on minut ne može da me sluša, pređe na nešto drugo. Hoće da se igra, hoće da nešto radi drugo. Ali ti mu samo pokazuj. Nikad nisam rekao mojem sinu: „Hajde da klanjamo.“ Samo bi otišao, uzeo abdes, stavim sedžadu, eto ga automatski pored mene. Ja, Allahu ekber, ekber. Semi Allahu limen hamide, hamide, još ponavlja. Ništa mu nisam rekao. Ali dijete gleda i radi. Dijete je tako programirano. Ne možete vi djetetu govorit: „Moraš, moraš.“ Ne treba on dersa mnogo. On hoće ponašanje, hoće sliku. A inače i mi smo programirani da pamtimo slike, mi ne pamtimo riječi. Sada kad bi ja vama, nekom od vas rekao: „Auto, auto“, jel tebi padne na pamet slovo A, U, T, O, ili ti padne na pamet slika auta? Slika auta svima padne. Kuća, odmah ti se u glavu stvori slika kuće. A jok slovo K, U, Ć, A. Mi pamtimo slike. Allah nas je to tako programirao. I dijete pamti sliku, ono što vidi. Jesam vam pričao onaj primer, možda prije neki dan, interesantan je. Kad su se dvoje uzeli i živeli u zajednici. I sad žena, godina za godinom, dobili dijete, porodica se malo proširila. Kaže: „Ne mogu ja više da živim sa svekrom i svekrvom. Makni ih.“ „Gdje ću ih, ženo, aman?“ Kaže: „Ima ona šupa dole, ona stara, tu nešto raspremi. Oni svakako su stari, ne mogu stepenice ni stepenice, ti njih“, kaže, „smesti u šupu.“ „Pa ne mogu, ženo, babo i majka su mi to.“ „Ili“, kaže, „oni, ili ja i dijete, pa ti bira.“ Šta će? Hajde, kaže, zahatar deteta i žene. I on babo i majka smesti u šupu, a on i žena u veliku kuću. Šta se dešava? Dijete raste, gleda dedo i nana u šupu, babo i majka i ja u kuću. Jednog dana majka dala sinu, kaže: „Uzmi ovaj papir“, kaže, „nacrta nešto ovdje.“ I on uzo, nacrto, nacrto, nacrto. I sad majka pita: „Da vidimo šta si to nacrto.“ I on pokazuje. Kaže: „Šta ti je ovo ovdje, sine?“ Kaže: „To je“, kaže, „jedna velika kuća od tri sprata u koju ću ja da živim sutra kad porastem.“ Kaže: „Bravo, sunce mamino, kako si mi pametan.“ Kaže: „A šta ti je ovo ovdje?“ Kaže: „To je najnoviji BMW koji ću ja da vozim sutra kad porastem.“ „Bravo, srećo mamina, kako si pametan. Šta ti je ovo?“ Kaže: „To je bazen ispred moje kuće, to je ovo, to je ono.“ Kaže: „A šta ti je ovo?“ Vidi nešto tamo crno, zabrljano, umrljano. Ne može da prepozna. Kaže: „E, to je šupa gdje ću ja da smestim tebe i baba kad se ženim.“ Au, kad vide majka šta dijete gledajući, šta je naučilo, kaže: „Vraćaj, vraćaj vamo svekra i svekru, inače mi oto smo u šupu.“ Braćo, svoju djecu treba da odgajamo ličnim primerom. Moramo sebe da odgojimo. Omer radijallahu anhu je čoveku koji mu je došao sa djetetom u rukama, tek rođeno dijete. Pita ga, kaže: „Omere, kako da ga odgajam?“ Kaže: „Zakasnio si.“ Kaže: „Tek rođeno?“ Kaže: „Zakasnio si. Ako hoćeš potpuni odgoj, trebao si te mi dođeš, kaže, prije 20 godina. Kako prije 20 godina? Trebao si ti da se odgojiš. I tvoja žena, pa to dijete koje dođe od dva odgojena roditelja, ono će da bude primer svima. Ono će da gleda lijepo ponašanje i to će da praktikuje. To je temelj, draga braćo. Svoju djecu treba svojim ponašanjem da odgajamo. I zato kod nas kažu: "Djeće kruška, no pod krušku." Malo se skotrlja, ali opet je pod krušku. Kakav baba, takav sin. Kakva majka, taka ćerka. I drugi način kako da odgajamo svoju djecu jeste da ih šaljemo na mjesta gdje se može sticati dodatno znanje o islamu, a danas je to prvenstveno džamije. Mjesta gdje se ima ovdje, ne znam po Belgiji koji sve kulturni centri imaju, ali prvo su džamije i mjesta gdje se može sticati znanje o Allahu dželešanuhu. Završit ću vam sa još jednim primerom, da ne oduzimam vrijeme, jer imamo ovdje i našeg uvaženog bratu efendiju Emraha koji će se također obratiti. Kada je babo pokušao odgojiti svoje dijete, ali on sve nešto išao u stranu. I babo mu rekao: "Sine, ti nikad čovjek nećeš biti." I njega pogodile te riječi i reši da dokaže babu da će da postane čovjek. I krene, završi škole. Ovo je priča iz vremena Osmanlija. Završi škole, postane vezir, glavni vezir postane, imao svoj dvorac, svoje šatore, ljude, gardu, svitu. I seti se svoga baba i pošalje one ljude, kaže: "Idite, dovedite mi", kaže, "mojeg baba, da vidi kako sam postao čovek." I vojska ode, dum, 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 odu tamo, nađu ga u neko selo, uzmu ga, ajde zove te, kaže, vezir. Koji vezir? Kaže, vezir te zove. Stigli tamo, on sedi, naslonio se. Njegov babo stiže. Kaže, babo, šta reče ti? Da ja nikad čovjek neću postati, jel? Vidiš li? A kaže mu babo, sine, ja ti nisam rekao da nećeš postati vezir, nego da nećeš postati čovjek. Kad si ti mene ovako starog mučio da ja dođem do ovdje, umjesto ti meni da dođeš, kaže, onda, gdje ti je tu ljudskost? Kakav si ti to čovjek? Zato, draga braćo, primerom treba da pokazujemo. Primerom. Rekao jedan, ali pade mi na pamet još jedan lijep primer. Može još jedan primer? Može, halalite. U vrijeme Jusuf el-Hadžadža, to je bio jedan halifa koji je bio mnogo strog. On, ako bi video da neko fušeri sa namazom, odmah na vešalo. Kaže, ova ne trebaju nam ovaki muslimani. Nego mora da klanja svija pet, mora da klanja ispravno, lijepo. Kaže, jednog dana se prerušio i išao gledo kako se narod ponaša. Uđe, vidi oko jednu radnju, jedan čovjek u radnju svoju, klanja, ali na stolicu. I kaže, sačeka ga da završi namaz i kaže mu, oprostite, koliko vam košta ona posuda gore na zadnji raf, na zadnju policu? Kaže, 1 dirhem, jeftino nešto. Kaže, baš mi se sviđa, htio sam da je kupim, nego je visoka, ne znam kako da je dofatimo. Sad ću ja, kaže, bez brige, skoči on, bup, skoči, dofati, ono. On se mače, ono, kaže, aha, kad je za 1 dirhem, nema leđa, nema stolica. A kad je Allahu na sedždu, ah, leđa, ah, stolica. Danas, ako hoćete da uporedimo, kad je Ramazan, ne mogu, efendija, ovo, ono. Kad je dunjaluk, možemo da postimo koliko hoćemo. Kaže, vodite ovoga na vešalo. Ova, kaže, slab musliman. U međuvremenu ide Jusuf el-Hadžadž i sretne jedno dijete kako nosi Kur'an pod pazuh. Zaustavi ga, kaže, šta ti je, kaže, to pod pazuh? Kaže, Kur'an. Gde si bio? Bio sam u džamiju. Koju si suru učio? Kaže, učio sam suru Šems. Šems znači sunce. On uzme onaj Kur'an, otvori, kad tamo papir na suru Abese. Sura Abese znači namrgođeni. Namrgođeni, natušteni. Bismillah. Po Allahu Allahesko palem zamolisarave džuvleđen okoringa, astalenca thaj stolicenca thaj ma den vika aman tumenđe, već visara si hodža, inšallah, thaj ka završisarol. Molija amen tumenđe, ćeren sabri. Kaže, zbog čega si mi rekao da si učio suru Šems kad ti je papir stavljen na suru Abese? Zbog čega si rekao si učio suru Sunce, a papir ti je na suru Abese? Kaže, o pravedni halifa. Kaže, mi smo danas učili, kaže, u mektebu, u džamiju više sura. Učili smo i Abese, i Tarik, i iza šemsu kuviret, učili smo i šems, ali ja sam odabrao da spomenem riječ šems, sunce, zato što je vaše lice poput sunca, a ne namrgođeni, pa da ne daj Bože se osetite neprijatno. Ova pogleda, kaže, pametnog li deteta, evo ti jedan zlatnik od mene. Kaže, a ne mogu da uzmem. Što? Pa svi će mi reći da sam ukro. Ne, ti reci da sam ti ja dao, da ti je halifa dao. Kaže, halifa kad daje, on ne daje jedan, on daje punu kesu. A, kaže, u pravu je, dajte mu, kaže, punu kesu. I kaže mu, ako ti ikad išta zatreba, samo se mene javi. I raziđu se. Došao dan da vešaju ljude. Kad ovaj mali čuje da treba njegovog oca da vešaju, ona što je klanjao na stolicu, to otac ovoga djeteta. I sve trčući, požuri, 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 taman kad su trebali da ga vešaju, kaže, halifo, stani. Kaže, e ne, ono, kaže, pametno dijete, otkud ti? Kaže, ti si mi rekao, ako mi bilo šta zatreba da ti se obratim. Kaže, jesam, bujrum. Kaže, ovaj čovjek, kaže, moj babo. Pa nemojte, molim vas, kaže, da ga, ovaj, obesite. Popravit će se on. I halifa stane i kaže, aman, aman, pogledajte pametnog djeteta, a glupog li baba? A kaže ovaj dječak, kaže, ne, ne, nije tako, halifo. Nego, kaže, treba da kažete, pogledajte pametnog baba, a glupog deda. Kaže, što? Pa, kaže, moj babo je bio pametan, pa je mene poslao u džamiju, pa sam ja naučio. Ali moj dedo, kaže, nije bio pametan, pa nije poslao mojeg baba i moj babo nije mogao da nauči. Zato, draga braćo, treba da budemo pametni babovi. Treba primerom da odgajamo djecu i da ih šaljemo na mjesta gdje će da stiču znanje koje će im biti korisno. Halalite ako sam odužio, molim Allah dželle da ove riječi budu od koristi, da nas sviju skupa u džennet, džennetske lepote sastavi. Velhamdulillahi Rabbil alemin. O Allah azze ve dželle te nagrasol amare hodža, o Allah te nagrasol vi tumen so sa tumen sabri, inšallah, te šunen le. Amen, inšallah, akana ka nastavisara e programesa. Amen nastavisara e phralenca katari Hor Es-Sabur. Dobro, me vaćerav Es-Sabrur. Es-Sabur. Bismillah, inšallah. Jekh ilahija, pa ka nastavisara dersonenca. Bismillah. Palem zamolisarav, okota ka si palno drom zamolisarav, više ni zamolisarav len, so manđe nek ćeren. Jekh cera tišina ako si moguće. Allah jekh tano, vladari sarengoro, kerena leske šežda, sa ki akaja dunja. O kama se čerenja, i phuve ftavaja, leste on bajrarena, leste zikri kerena. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Allah, tu so stvorinđa, ko ko more mo keja, i sektija so postojne. Ja Allah, tut bajrare. Tu carine slavine, osim e manuša nesave, but olendar na džane. Ja Rahimu, uputi ole. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Ma bistre te Allahe, ov jaratingja tute, te bistergjan tu ole, kergjan zulumi tuke. Tut vovilo mange, te Resule, o Del, miri mangin tanje, te dikhav o muj tiro me. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. O Allah subhanahu ve teala te nagradisil amare phralen. Me manđe kana, me vaćarav direktno, me ni bi zamislisarava so agjaar jekh akika, ja jekh islamsko bijav bi hor e sabur. Me našti sarav kova te zamislisarav. O Allah azze ve dželle te nagradisarol len, me mora isto te mothav tumenđe phralalen, znači, gola save manđen, save si zainteresime, neka aven kate, znači, po so desi cedera? Po 5 evro lasi. Naj kaj bare love so džana me, nego kale sa šaj tumen te podržisaren kale phralen, kaj te džan von anglal, inšallah, još albumonenca. Vi jekh selam isi tumen katar amaro uvaženo hodža, o Nergimi, ćerda jekh greška, gole greškaće, znači, rodul halali, vi katar amaro kako o gazda, znači, o Ismaili, vi katar o Sedato, rodul halali o Nergimi, so adžive našti te avel prisutno. Sose, ćerda jekh greška ano kalendari, vo mislinava adžive kaj si treći. Hem mangja adala bes aver khanika kaj te džal pe aver than, i agjaar kaj vo amenca adžive naj. Ama si tumen baro selami katar amaro uvaženo hodža o Nergimi. Akana man si ma čast hem zadovoljstvo te ašuna, thaj te vaćara, znači, haj posle ka čhinen e CD-ora, inšallah, ani pauza ka čhinen CD-ora. Šaj? Ani pauza ka čhinen CD-ora, inšallah. Ako si moguće, inšallah, amaro uvaženo hodža katar i Romani džamija Ebu Bekr Sadik, o Emra, inšallah, te ćerel amenge nasihati. Bujrum, šejh. Bujrum, šejh. Nakhlem anglal sose našti dikhav e baklave angleder o iftar. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب من العبد إذا عمل عملا أن يتقنه. صدق رسول الله فيما قاله كما قال، وبعد. Sar prvo mangav te pozdraviv tumen e najlačhe hem e najtate pozdravesa, Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. E Allaheso mir, o zadovoljstvo hem o blagodat neka avol upral tumende. Salavati hem selami upral amaro posledno bičhaldo pejgambero Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kova so čhidija amen adživeke leso alav da bi te praktikuisara jekh lačhi buči, kova si lestar sunneti. Isto agjate neka avol salavati hem selami pe lesi familija, pe ashabora hem pe sa okola so iskreno živine lafencar la ilahe illallah, sa dži ko jevmuddin. Ja bi prvo zahvalio našem profesoru za odlični govor kojeg smo čuli. Molim Allaha da mu podari dženetul firdaus i da se mnogo godina još družimo zajedno. Isto agjate mangav te zahvalima e chorese so aj rat družija amen lenđe ilahijencar, čačima so album, sem katar gola so e prvo isto šaj šunde, si lačhe ilahije, but si fino te šaj te len tumen da ki tumari drama te mučhen, angleder o iftaro smiril zala, posebno ilahija katar o Salih alejhi selam. O Allahi te nagradil tumen. Poštovana hadžije, poštovana kakora, amala dostora, familija, o Allahi neka mučhol piro berečeti upral tumende. Adžive dikha jekh sloga maškar e Roma, so gova si jekh but lačhi buči. A zamislin, ko si o sebepi so čhidija amen aj rat akate, koja si amari phen i Amira so bijandili. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenol: Ko uputil ki jekh lačhi buči, o Allahi bičhalol le sevapora hem ko prvo da manuš so uputisarda. Pa golese moliva Allahe subhanehu ve teala, amaro hadžija o Ismaili, o kako o Sedati, amaro phral o Vetoni, te aven katar gola so ka avol len sevapora adžive. Hem isto agjate, o pejgamberi alejhi salatu ve selam katar pe but poruke so si le vaćerda: Et'imu ta'am, hem širin hape, den hape. I golese moliva Allahe, kaja sadaka so den la, ko Allahi te aračhen la. Khanikasta avreste, osim ko Allahi. Hem sebepi kava čhidipe, moliva Allahe, amari phen so bijandili te avol la jekh lačho džuvdipe. Hem te avol katar e čestito muslimanke, inšallah. Phralalen, me ni mangav te zadržima but ko ćeripe lafi, ama inšallah ka dvojim nesave poruke so tumen već džanen gova, samo jekh refreš, ka šaj zala te podseti amen. O Allahi subhanehu ve teala ko Kur'ani phenol: Ja ejjuhellezine amenu, o tumen so verujin, o tumen so pačan, o tumen so lien e Allahe sar jekh zaštitniko, o tumen so lien e Allahe sar božanstvo hem negirin sa aver. Ku enfusekum, aračhen korkore tumen, ve ehlikum nara. Hem tumare familija katar e džehennemosi jag. Sose? Te pučha amen sose. Amen džana so jag phabol. Ama ko džehennemi jag ka avol gajči kali, so kataro but tatipe i nauka da adžive potvrdil, so gova ka avol ko jekh but baro kalipe. Hem objasnil katar akaja jag: Vekuduhen nasu vel hidžare. Lesi potpala si e manuša, hem ko e bara. I kalesa akana amen trubul te la jekh poruka so amen sam katar gola narodo, so amen trubul te arakha, te branisara katar khanči. Amen džana katar amare abava so ćera len, gova si jekh džungali tradicija, moliva Allahe te šaj te čhinavol amendar gova so maj špejt, te čhinavol amendar gola tradicije so indžarena amen dži ko kufr, dži ko širk. Moliva Allahe subhanehu ve teala, kala momentora agjate sar so dikha te šaj avol amenđe radost, a e čučekora, e kratko čintaja, gola buča sa so si te šaj te duravol amendar. Hem te šaj ačhon samo ko muzej. Ko muzej te ačhon, te džanol pe so e Roma nekad sesa but džungalo narodo, ama adžive promenisajle ko hajri. Moliva Allahe, kaja sija adžisutni dova mundri, so moliva Allahe te šaj te prihvatil la. Amen ma te bistra, rakhadija ko čhon Ramazano. Ko čhon Ramazano si jekh čhon kaj so tu hem čiri familija aračhen tumen katar e džehennemosi jag. I golese amen šaj te dikha nesave slike, katar amari familija so amen ponašija amen, ama gova za žao samo dok trajelo Ramazano. Kana ka iklelo Ramazano, kana ka završilo Ramazano, kana ka vaćere, gotovo li si o hape? Hem odma počmil palem i nervoza. O Ramazano si gasavo čhon so spojil e muslimanen savoren, sar ake akana so čhidijam amen. Hem me mangava akana, ni džanav o phral o Vetoni dali si kate, dali šunol, sose vov popar maj više trubul te šundol kala lafora, te čhol len pese ki džepa. Mangav te dav tumen jekh poruka. Kaja poruka važil sa e Romenđe. Sose amen ako lijam te dikha amare osobine, amare osobine si slična sar okola sosesa e mušrikora ko vakti e Arapengo, angleder te ćerdon muslimaja. Si amen gasave buća. Ni mangav golesa te poniži amen, me da korkori ponižima ako vaćerav golesa, ama si nesave kompleksora so amen trubul te leči len. Poznato si so ko vakti katar e mušrikora, kana ka bijandola sa nesavi čhej, von so ka ćeren, ka prakhon la džuvdi. Hem ka vaćaren benatullah, čheja e Allahese. Sose, ke gova vakti e manuša živina sa gija. Hem akana tumen korkori aračhen dali sam amen da ke gova hali. Sa gova so si nepotrebno, sa gova so si džungalo, o mušriko ka ljola sa khanči hamase, hem gova hem lačho ka ljol, primer sar katar akala kruške kate, ka crdo katar e banane kruške so si posasto, hem okola so si e čerke ka pheno, na, akava te indžara e kiponenđe. Sose ma te holjavol pe amende gova kipi, gova dol. Adžive gija te muslimaja da si. Gova so si nepotrebno, hajde, pa ačhile man jekh pinda farmerke, iklile već katari moda, najma khanči lendar hajri, našti ka lav len aver sezona, so ka ćerav? Ka indžarav len ki džamija, ka dav e phralenđe sadaka, hem tu misli ćerdan but lačhi bući, a šuđare aplauz. Sose ni indžardan katar okola lačhe farmerke, so si akana ko trend. Sose ni ingardan katar gova mali, so si sasto, te hal pe, te avol korisno. A na gola banane kalile, hem tu ka indžare ki džamija, sadaka dija. Gija te Arapora ćerena sa ko vakti, kana ka bijandola sa čhej, von ka prakhon la džuvdi. Hem ka vaćaren, kala si Allahese čhave. Sose, vov akana razmislil sar adžive jekh manuš so razmislil. Ašta. Voj bijandili. Akana me trubul te pučinav laće škola te obrazujl pe. Pa pala agova trubul vozačka te pučinav laće. Pa pala agova ka aven la čhave, mora te čhinav khanči e čhavenđe. Pa ka ženil pe, ka trubul te ćerav laće abav. Pa posle kana ka merav, voj da ka trubul te nasledil, a na o murš. Sa si kala adžive misle e Roma so mislin. O pejgamber alejhi salatu ve selam so vaćerol, kase si dindo trin čheja, educiril len lačhe prema o islam, ćerol len lačhe muslimanke, hem lese ko kijamesko džive so ka phenol pe, de kataro dženeti taro savo vudar manđe. Kaja si jekh crkni poruka okole phralenđe so si len poviše čheja. Ili pa akana, primer, amaro phral o Vetoni dobisarda čhej, ma te misle, ej, čhej. O Allah isi gova so dol opskrba. O Allah isi gova so dol evladora. O Allah isi gova so ćerol katari tišina te avol tu žurma ko čher. I golese ma hasar nada ke Allaheso rahmeti. Ma hasar nada ke Allaheso rizki. Svako jekh maksimi bijandol pe rskasa. Pa sebepi gola čhave o Allahi vaćerol amenđe ko Kur'ani so dobijen pobari rska da. I golese ako si tumen čheja, raduin tumen sose von šaj te putren tumenđe o vudar ano dženeti. Te ni računisara e čhen sar robora so samo ka da la ko rom, hem voj više si roboti. Na, nego i džuvli si prvo medresa. Ko ni poštil pe čheja, ni poštil as pe da. As poštil pe romnja, so si džuvli si goja prvo medresa. I džuvli si goja jekh fabrika so šaj te iklol samo hajri. I džuvli si šaj čak te dičhen kala dživesa Ramazanose, zamislin te ni avena sa tumare domaćice, te spremin tumenđe iftarese, dali bi avola goja atmosfera Ramazanosi. Dali bi avola goja harmonija Ramazanose? Na. Nego, e džuvlja si gola so islam vazdija len ke baro položaj. A ko šaj te ičharol len? Er-ridžalu kavvamune alen-nisa. E murša si dominirini upreder e džuvlja. Sose? Von trubul te aven gola so ka aven kavvame, zaštita e džuvliđenđe. Golese te šaj meni zala amaro dičhipe prema e džuvliđeja. Gasavo pol džuvlja kana si. O ajeti so spomnisardem le ko početak, ku enfusekum ve ehlikum nara. Aračhen tumen hem tumare familija katar jag. Adžive džanen li sose si posledica so but čhave ni šunen pire daden. So e dada najzadovoljno katar pire čhave. Pa čak o profesori da vaćarda jekh primer so maksimi but hohavol, džanen li sose si gova. Sa si kava katari psihologija. Ako ječe čhave ičhare le but ki stroga. Ma šuđar, vov te vaćerol tuće uvek o čačipe. Islamsko bontoni, islamsko ahlako si kana o maksimi trubul te komuniciril pe dadesa. Kana vov vaćarol pe dadese sa. Adžive so desil pe, ičhe 5 beršenđi ki škola, hem ka avol čhere, hem ka phenol: He, tato, o Ahmeti si but smešno. Ahmeti, nesavo alav. I o dad: So? Ko si gova Ahmeti? 5 beršenđi čhej, so džanol voj. I odma katar o start i čhej stegil pe. Odma katar o start i čhej osetil so o dad si opasno te ćerol pe lafi. Pa čak što više e murša da. Pa e murša ka džan ki dej. Hem i dej ka vaćerol: So si mo čhavo, ka vaćerel li khanči, va ka vaćerav tuće, ama ma te džanol o tato. Znači, katar o start, amen sikava amare čhave so amen trubul te ćerdija avtoriteti pe lende. Hem amen sam gola so amare čhave daran amendar. Phralalen, adžive pogotovo e čhave, hem gova tumare čhave so živin ki Evropa. Tumen trubul te džanen so tumare čhave trubul te avol len kontakt tumencar. Gola čhave kaj so naj len kontakt pire roditelencar, onda aven dži ke razno štete. Tu e problemora naj te osetil len akana, nego ka osetil len tad, kana ka avol gova maksimi spremno, aš, pa man si ma adžive amala, man si ma adžive društvo, man si ma adžive simpatija, so me šaj te vaćerav mire bućalenđe, mi dej mo dad ni trubul te džanen. Kava desil pe već, nali? I golese o Allahi phenol: Ku enfusekum ve ehlikum nara. Aračhen tumen hem tumare familija katar e džehennemosi jag. Čak e pejgamberese alejhi salatu ve selam avilo kuransko ajeti: O Muhammed, dikh tu reši e buća katar čo ehli, čiri familija, ama ko gola el karib, go so si paše. I golese svako ka avol pučlo bašo piro stado. I kana ćerol pe lafi katar o stado ječe manušeso, goja si čiri familija. Ako tu manđe o lačhipe čire familijaće, ma mangova samo Ramazanos. Nego mangova avral da katar o Ramazano. Isto gjate hem jekh finalno poruka da ma te zadrži ma but, sose me džanava akala minutora angleder o iftari si zala riziko. Ko ni našti khanikasa te ćerol lafi. Ako ćerda lafi, dičhol o sato, hem mašuđarol kana trubul te ćerol iftari. Pa golese ka avav kratko, inšallah. Kava ma te avol posledno čhidipe gijate. Nego inšallah te avol da čhidipe. Zamislin, da kana bijandol jekh maksimi, amen ko sam gola. So akhara, ili e erdžane, ili e čita, ili e džemaile, bizo navreda, ni mangav te navrediv, ama gova si amaro čačipe. Hem ka iklol primer o erdžani miromnori khelel ki terasa, amen ka da gola love, hem katar o start amen so ćerdam. Amare maksimese umesto te ćera o ezani hem o ikameti ke kana, amen šunda amaro čhavo i romni so ćerol ki terasa. Pala gova ka avol nesavo rođendan, pa ka čhuva memelja, ka phurda e memelja, ka mukha i muzika, pa pala gova na čhene berša ka ćera le suneti, pa pala gova ka ženile, pa pala gova lese da ka ćera babina, ajde akaja babina em gotovo, više ka crda ma ki strana. Hem ava dži ke gasavo položaj so amen ćerdija kumora e šejtanos. Sose, gova maksimi vov ni šunda Allahu Ekber ko početak, nego šunda i terasa. I golese posle ko krajo si dosta, dosta phure, so hem akana da, hem angleder da avena sa, abe hodža, sar te ave te ćere lafi me čhavesa? Ili pa ko nesavo čidipe gjate, ili pali taravija, hodža, kava si mo čhavo, me misliv so trubul lesa te ćere lafi. I me ka džav, ka phenav lese, dobro, maste gi tut, naj te ćerav tusa khanči lafi, phenav. Čo dad džanol so ćera lafi, vaćer manđe sar načhe tu ki škola. Zala te oslobodil po maksimi. Sose me ni manga e manuša te mislin, o islam si khanči strogo. Na, o islam si dijalog. Ed-dinu nasiha. Nali? O dini si nasihati. E zamisli savo nasihati tu a šuđare katar čiro phral, kritikuji čire phrale, ni avol ki džamija, naj džemato, naj akava, naj okova, akana tu ni trudi tu čire čhavencar te ostvari kontakt. Subhanallah. Golese molive Allahe, te ava katar gola so ka načhen fino pire familijasa ki dunjaja, pa gjatem ko ahireti da. Ve džealna lil muttekine imama. Nali? Si e kuransko ajeti. Kaj so ćerol pe jekh dovava. Rabbena heb lena min ledunke ezvađen ve zurrijeti. Ja Allah, de amen katar amare čhave te oven hajrlije hem amare romnja, ve džealna lil muttekine imama, hem ćer amen te ava imamora bogobojazna. Sar gova, ko kijamesko džive savore ka ikle amare familijas. Sa okola imamora da ka iklon pire džematosa. Hem von ka aven pučle, sar postupisarde pire džematosa. Ama vallahi, svako jekh tumendar da ka iklol pire familijasa sar imamo. Hem so si svrha katar kava Ramazani? Takva, bogobojaznost. Hem gjate trubul te avol o životo e manušesa avral da katar o Ramazani. Ve džealna lil muttekine imama. Hem ćer amen te ćerdija katar okola e bogobojazna imamora lenđe. I gova mislil pe čivri familija te avol bogobojaznost. Nejse, me ma te lav poviše katar o vakti. Inšallah ka družija amen i dalje Allahese ko alaf. Ćeren manđe halali ako nešto grešisardem, ni manglem te uvređiv khanika, nego kava si jekh poruka lačhe savorenđe amenđe. Ve ahiru davana enil hamdulillahi rabbil alemin. O Allah subhanahu ve teala te nagradisol amare hodža Emra. Barakallahu fik. O Allah te nagradisol tumen kaj sa tumen sabri, inšallah. Amen ka nastavisara e phralenca es-sabur. Bismillah, ahi. Hem pali kaja ilahija, inšallah, ka anen e čhora andre. Ka završisara vi kova adeti so trubul te završil pe. Haj taman resol o vreme e iftaresko. Bismillah. I surma ki jakh leskiri te dikhe, Allah, Allah. O šuža sa jekh o muj oleskoro. Allah, Allah. I surma ki jakh leskiri te dikhe. Allah, Allah. O šuža sa jekh o muj oleskoro. Allah, Allah. Sar nuri sine, o Allah, biringja le. Svako so dikhlja ole zamangla le. Sar nuri sine, o Allah, biringja le. Svako so dikhlja ole zamangla le. قمر، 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 سيدنا النبي قمر. وجميل، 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 سيدنا النبي وجميل. Oleste phrala sen kana sine le. Allah, Allah. Celo trupi leskoro nuri sine. Allah, Allah. Oleste phrala sen kana sine le. Allah, Allah. Celo trupi leskoro nuri sine. Allah, Allah. Sar nuri sine, o Allah, biringja le. Svako so dikhlja ole zamangla le. Sar nuri sine, o Allah, biringja le. Svako so dikhlja ole zamangla le. قمر، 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 سيدنا النبي قمر. وجميل، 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 سيدنا النبي وجميل. Kaja ilahija, znači, kale beršese sa poznato Ramazan. O Allah, znači, so isarena e rata amenca kate ke. Akana, inšallah, avilo kova momenti sose čidinisalam kate, elhamdulillah, kaj si i Amira, dali Almira, Amira, kaj si sebepo, e Sedato sine peška, e Vetonesi čhej. Inšallah, ka zamolisarav e amare profesore, inšallah, te uštol te stinel pe. Dobro, vi odlučite ko ćete, ti ili vi, vi ili ti. Šta ste vi, vi ili ti? Hodža, jesi nešto naučio romski, da te pitam? Šta si naučio od romskog? Pa naučio sam riječi koje najviše koriste, HP, pipe, manro, tako. Što je ono najglavnije, u redu. Znači, mi ćemo dati prednost našem profesoru, našem uvaženom šejhu Nehadu Derviševiću, inšallah, da uzme mikrofon. Imate li mikrofon višak ovdje ili nema? O, dobro, to ćemo kasnije, inšallah, za ezan. Ali dok dođe Almira, inšallah, vi ćete početi. Tumen ka nesisaren, inšallah. Bismillah. Hajde, ekan avine čhora, inšallah. Bismillah. Sa o phralale, dosti e familije, sar tane bahtale, hakika so kerav me. Kur'ani čitinen, ilahije gilaven, hafiz kate ovel, e Amira ke vakeren. Hajde per haj hakika, te ovel hajri evladi, imaneja te bajrol, mangli sarenge te ovel. Hajde per haj hakika, te ovel hajri evladi, imaneja te bajrol, mangli saringe te ovel. Urangjum me čeja, ko šeja hakikaće. Me jakja perugjon nasva, mo vilo perudilo bah. Sar koj dikhena la, maša Allah vakeren. Ki angali lena la, pare sare dena la. Hajde per haj hakika, te ovel hajni evladi, imaneja te bajro, mangle saringe te ovel. Hajde per haj hakika, te ovel hajni evladi, imaneja te bajro, mangli sarenge te ovel. Tumen inšallah ka nastavisaren, ali akana inšallah. Bismillah, šejh. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Tekbir! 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 Ki šome ko flutur, nehim delise. Ki šome ko flutur, nehim delise. Me pase dati, čvar das ma kanise, čvar das ma kanise. Me pase dati, čvar das ma kanise, čvar das ma kanise. Man thuj bre vllati, o se o mare. Man thuj bre vllati, o se o mare. Se dat agat, bondar sem tmade, bondar sem tmade. Sese dat agat, mondar sım tmade, mondar sım tmade. Evlindi djale uk zova šume. Zemra ime i mašal nue. Male fuša kallul gzu. Male fuša kallul gzu. E male fuša kallul gzu. Male fuša kallul gzu. Ej, Balkan pritme, posnit mi je. E Medinča ašte vladin, djele anen se kam štri. Djele anen se kam štri. E djele anen se kam štri. Djele anen se kam štri. Ej, ta šunlindje za uroje. Rin sa mir me fačet bare. E te njavšin po tamboj. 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 Allah te nagradisarel amare phralen. Znači, amen sijam vi 5 minutora. Hodža, imamo još 5 minutora. Da li bi bilo moguće da nam ti ispevaš jednu ilahiju? Još 5 minuta. Može. Ono, brzinski. Dobro, hodža phenel palo iftari, inšallah. Akana ka ćera dova. Bismillah, šejh. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم يا رب العالمين. Ja Erhamer Rahimин, tu san okova so amen samo tut obožavisara hem samo tut falisara, tu san sebepo so amen adžive čhidijam amen akate da bi te šaj tut zajedno tesbih te ćera, ja Rabbel Alemin. Ja Erhamer Rahimин, ćer amaro kalbi te avol prema akava dini, hem ločhar amenđe akava čhon o Ramazani. Ja Rabbel Alemin, tu san okova so spoji e kalbora, pa golese spoji amaro kalbi te avol prema o tevhidi, hem te avol prema o sunneti kataro Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ja Rabbel Alemin, tu san okova so muče rahmeti hem berećeti, pa golese muk pe amende čiro rahmeti, berećeti, rizka, ilmi, imani, ja Rabbel Alemin. Ja Erhamer Rahimin, tu san okova so durave katare džungale situacije, pa golese crde amen kataro musibeti. Ja Rabbel Alemin, de amen čo rahmeti, hem de amen čo hajri sar ki dunja, agjaar hem ko ahireti. Ja Rabbel Alemin, tu san okova so opskrbi čire robo, pa golese muk čo rahmeti hem čo bereketi pe amende, te šaj te ava zadovoljno vi ki dunjaja, a vi ko ahireti. Ja Rabbel alemin, amen sam but skromna hem cikne, pa golese roda oprost bašo amare namerna hem nenamerna džunahora, ja Rabbel alemin. Ja Erhamer Rahimin, tu san okova so bičhale i rska te harutni, pa golese amen sam gola so grešisara prema amende, a tu ni rode o ibadeti te harutno, angleder te avol o te harutno džive, ja Rabbel alemin. Ja Erhamer Rahimin, tu san okova so bičhale hajri, pa golese sebepi kaja akika so čhidijam amen ke kava than, te šaj ava katar gola so ka svedočin, so kaja phen ka avol ko hajri, hem ka avol ko hajri kale umeteso. Ja Rabbel alemin, ćer la te avol lačhi muslimanka. Ja Rabbel alemin, ćer la te avol poslušno pire roditelen. Ja Rabbel alemin, ćer nasipi te avol jekh lačhi primer baši jekh phen muslimanka sar trubul te avol ki dunjaja. Ja Rabbel alemin, ćer nasipi lačhi familija te šaj te dol ko Džennetul Firdaus barabar lasa. A amenđe, ja Rabbel alemin, adživesutno iftari so ka ćera, amen ćera le ke ćiro alaf. Adživesutne ibadetora so ćera len, amen ćera len ke ćiro alaf. Adživesutne ibadetora so ćera len, ni roda nagrada khanikastar averestar, osim tutar, ja Rab. Ja Rabbel alemin, tu san okova so de kuveti, pa golese de amen kuveti hem snaga te iklja katar kava čhon Ramazan, nisar aver osim oprostime džunahencar. Ja Rabbel alemin, amen sam gola so grešisara prema amende, a tu san okova so oprostisare, pa golese ćer nasipi te resa i rat Lejletul Kadr. Ja Rabbel alemin, ka ava sa amendar, a tu san okova so obskrbi, pa golese ćer rahmeti, berećeti, neka avol pe amende. Velhamdulillahi Rabbil alemin. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في كتابه الكريم: كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين الشاكرين الذاكرين، ورحمة الله تعالى وبركاته على صاحب هذا الطعام والآكلين. اللهم اجعل نعمتنا دائما ودولتنا قائما وأولادنا عالما ولا تسلط علينا ظالما. اللهم زد ولا تنقص بحرمة الفاتحة. Amin, ja Rabbi. Da Allah podari zdravlje, bereket, na dobro uvijek da se dolazi, inšallah. Aka ćera o namazi kate sen sabor abdezime, phralalen. Akate ka buljara o lil, thaj A? Po čan, kalan špi, kalan vatane, kalan motra evlazni, e karlun gurbetčije. Kalan motra evlazni, e karlun gurbetčije. Čka ka zogu če vajton, o vajton e spokendone. Kalan mič, kalan čočni, e karlun gurbetčije. Kalan mič, kalan čočni, e karlun gurbetčije. Čka ke zog česten džen džumi, a thuna da kuten zuni. A ke buke, a ke uj, a potplatu de i huje. A ke buke, a ke uj, a potplatu de i huje. Del lende nanem jer, jekh čurugen dimen vere. Jekh čurugen nanen grad, di te nat lenderen hape. Jekh čurugen nanen grad, di te nat lenderen hape. Elen hapo te pret, po irun molat vjet për vjete. Kthehu bir vatanin tan, se gurbeti ašta irane. Kthehu bir vatanin tan, se gurbeti ašta irane. Vallahi, katar kaja grupa e Sabur naj so vaćara me, ek nek dičhol vi kamera, ako isti ka ava ano YouTube, me samo ka vaćarav, palem ka ponovisarav, hem ka ponovisarav, hem ka ponovisarav. Našti te zamislisarav asi jekh islamsko bijavi ili khančik spektakularno nesavo islamsko šou, bi e grupako e Sabur. O Allah azze ve dželle te nagradsarol sa amare phralen, vi okola horora isto, o Allah azze ve dželle te nagradsarol len so ćeren daveti pire zonesa. Ali akana, potpuno tišina. Thaj sar savo harfi, sar savo slovo, sar savo lafi te šunen katar amaro hodža jekh ilahija, inšallah. Bismillah. A isto o Allah ka nagradil amare menadžere, o Imeri Kajtazi, sa so si tumen šaj akharen ki leste. Braćo, ja želim da kažem par stihova koji govore o majci, o svim majkama, jer su to insani kojima smo mi najviše dužni na dunjaluku. Pa eto, obratite pažnju, skoncentrišite se na značenje, jer su izuzetno lijepa i poučna. Na džami bijeloj slomljena munara, u haremu nišan majčinog mezara. U haremu nišan majčinog mezara. Kraj mezara tvoga stojim i Allaha dragog molim da ti lijepi džennet da, majko jedina. Da ti lijepi džennet da, majko jedina. Nije bilo lahko, nije život bajka, al ti si u svemu bila prava majka. Al ti si u svemu bila prava majka. Kraj mezara tvoga stojim i Allaha dragog molim da ti lijepi džennet da, majko jedina. Da ti lijepi džennet da, majko jedina. Izvjela si djecu svoju na selamet, od srca ti uvijek predajemo rahmet. Od srca ti uvijek predajemo rahmet. Kraj mezara tvoga stojim i Allaha dragog molim da ti lijepi džennet da, majko jedina. Da ti lijepi džennet da, majko najdraža. Amin. Svim našim majkama Allah podari džennet, inšallah. Bih rumen ružu sejri obi. Umedin poša bih rumen ružu sejri obi. Jezin miri straži bih, zato plačem, zatim čeznem u tom gori. Jezin miri straži bih, zato plačem, zatim čeznem u tom gori. Revda tvoja džennet bašča nurom blista i miluje. Svaku dušu obraduje, zato plačem, zatim čeznem u tom